la sentu e m'arreggiu sintimentu, ogni annu a Menzapinna ci dettu u tistamentu. Perciò, niputi beddi, grapiti boni aricchi, ca cu chiddu ca vi lassu addivintati ricchi. Arrivai l'autru jornu e 'un sacciu cu mi criri, ca mancu la carrozza cchiù potti posteggiari. Vittimi ogni strata signali e machinetti, ca si ti vo' firmari a sbacantari li sacchetti. Bedda matri, chi v'ha diri, 'un sacciu comu fu, lu paisi lu incheru cu tanti strisci blu. Oramai ni cunveni ca li machini livamu e fina ca putemu a peri caminamu. Ogni annu, vi lu giuru, mancu tempu d'arrivari, ca sempri di travagghiu sentu io parrari. La genti si lamenta ca li sordi ormai fineru e u paisi è arridduciutu comu un veru cimiteru. Io, poviru vecchiu, nun sacciu comu fari e a vuatri niputeddi ci lassi lu me cori. Perciò io vogghiu diri a cu nn'havi cumpitenza, faciti menu chiacchiri e mittiti cchiù sustanza. U 2 di settembri nun mu pozzu io scurdari ca un beddu niputeddu ni vosi salutari. Di Micheli mi ricordu ca pi tanti e tanti anni supra lu so carru furriammu nuautri nanni. Da lu carnalivari, da lu carnalivari purtava l'allegria e a tutti ci piaceva la so bedda cumpagnia. Ora ca finiu la vita so tirrena, cu l'angili nto celu lu carru ormai camina. Un ci vuleva cridiri, ma tanti mi cuntaru ca un jornu o nostru sinnacu la fascia ci futteru. Picciotti, chi v'ha diri, finìa 'n gran casinu e sta Termini mi pari un veru teatrinu. Puru ni sta città, p'avilla cchiù pulita, s'arripigghiò a fari la differenziata. Tanti tirminisi forsi 'un lu caperu e, comu fannu spissu, si nni catafutteru. Nescinu di sira comu fussi a pricissioni e jettinu a munnizza ni ogni direzioni. Sti lordi niputeddi, ca su senza decenza, si facissiru i valigi e canciassiru residenza. Mi cuntaru ca p'Ammaculata e puru pi Natali nun parsi st'annu festa, ma quasi un funerali. Nenti lamparini e scampaniati e botti e lu populu pinsò: talia chi mala sorti! Puru i commercianti si misiru a spatuliari, picchì puru pi iddi ci foru picca affari. Un sacciu chi v'ha diri, n'arresta di spirari ca prestu i cosi cancinu e putemu migliorari. Mi pari ca ogni annu stu me carnalivari va tirannu avanti tantu pi campari. Na vota 'un ci su sordi, na vota 'un c'è a valia e continuannu di stu passu già sentu l'amunia. Capisciu ca ci sunnu problemi cchiù mpurtanti, ma livannu un pezzu a vota arristamu senza nenti. Perciò io dicu a tutti, datimi na smossa, ca di stu passu Termini già havi pi na fossa. Arrivaru cu gran sonu di trumma e di rancascia, ministru, prisidenti e sinnici ca fascia. Si sbrazzaru tutti parrannu cu la genti, ma ancora di travagghiu 'un avemu vistu nenti. Speriamu nun finisci, comu dissi u sceccu o mulu, ca all'ultimu è lu populu ca la pigghia sempri 'n culu. Da Casa dû Volontariatu nun mi pozzu io scurdari e cu veru piaciri li vogghiu salutari. Dda tanti puvureddi trovanu accoglienza, stannu tutti nsemmula e arricriannu puru a panza. A li volontari dicu a tutti bravi, accussì continuati ca vi ringrazia Termini pi chiddu ca faciti. cu la Villa Guglia ni fici finalmenti aggiustari. Era un postu bruttu, unni prima 'un c'era nenti, ora tanti picciriddi ci va jòchinu cuntenti. All'Infiorata Termitana un bonu compleannu io vogghiu augurari, ca già a li 10 anni è pronta a festeggiari. E cu Salvuccio, gran trascinaturi, sta festa a Termini ni fa pi veru onuri. Salutu a li niputi dâ Nunziata, dâ via Bombasala e puru a chiddi di Sant'Anna e dâ strata dû Macellu, ca puru pi st'annu lu Carnalivari ni ficiru cchiù bellu. Si autri quarteri li putissiru imitari, ancora cchiù allegru fussi stu Carnalivari. Na vecchia fotografia, mittennumi a taliari, di don Andrea Sansone mi fici ricurdari, ca dintra la so casa si faceva vistimentu e 'ncuppava li cunfetti e si 'mpupava u tistamentu. È ora lu mumentu dê niputi mei pinsari, prima ca cu lu focu mi fannu accutuffari. Perciò ascutati bonu, stuppativi l'aricchi, ca poi vi lamintati e c'aviti nnicchi e nnacchi. A lu sinnacu di Termini ci vogghiu lassari qualchi bedda cosa pi paisi migliorari. E prima ca situazioni addiventa troppu tragica, a iddu ci lassu la me bacchetta magica. A sta me nannuzza ca mi sta sempri a lu ciancu, vogghiu io pinsari puru si mi sentu stancu. E si l'haiu macari muscia e ormai menza purrita, ci lassu a ramurazza pi farisi a 'nzalata. A certi niputeddi ca parinu attuppati e cu lu stereo a milli vannu strati strati, ci lassu la me pompa ca usava pi cristeri pi stupparisi l'aricchi e accussì sentiri arreri. A Rosariu Sansone, maistru di culuri e di punzeddu, ci lassu di la nanna l'urtimu capiddu, ca iddu ogni annu nun si fa priari, mia cu la nanna lu truccu veni a fari. Puru pi idda vinni l'ura dâ pinsioni e st'annu finisci lu travagghiu a lu comuni. E io a Cettina, sta bedda niputedda, d'auguri ci nni lassu china na cartedda. Si 'mpignò tant'anni pi stu carnalivari e mi pari ora giustu di putilla ringraziari. A tutti chiddi ca si sbrazzaru pi fari sta gran festa, ci lassu lu me cori e macari nun ci abbasta, ca io senza di iddi persu mi sintissi e la me testa, giuru, abbentu nun avissi. A tutta la Pro Loco e a Dario, u novu prisidenti, ci lassu di la nanna l'urtimu so denti. Mentri a Caruana, pi 35 anni di carnalivari, ci lassu a me cannila pi putirila astutari. Basta, ormai scurò e lu focu sta abbampannu, e a tutti vi salutu e aspittatimi n'atr'annu, ca sempri tornu a Termini cu veru gran piaciri e cu cori in manu gridu: Viva Carnalivari! Lu focu addumamu, li vampi facemu e puru pi st'annu lu nannu abbruciamu!